ortopeedidele on antud au siis avada see teine päev ja rääkida natukene artroosist. Ja meil on selline kombineeritud sessioon, kus siis peale ortopeede jätkavad sarnaselt samal teemal siis taastusartid ja ma annaksin kohe mikrofoni üle tutvust teretuseks. Tere hommikust! Kaunis ilm, kaunid inimesed ja väga huvitav teema. Ja taastusarstid on väga rõõmsad selle üle, et meid on ühendatud sellesse sessiooni, kuna ilma taastusravita ei ole võimalik saavutada kvaliteeti ja efekti endoproteesimise ja artroosi ravis. Ja meie oleme siin väikeste jõududega, aga seest tublid loodetavasti. Nii, aga me tutvustaksime kohe ära ka meie lektorid, kes siin seisavad ja me leppisime kokku, et küsimusi saate te esitada kohe iga ettekande järgi, et kui kellegil on mingisuguseid asju, mis jäid segaseks või täiendavaid küsimusi, siis igale lektorile võite kohe ja loomulikult saab ka sessiooni lõpus ja vaheajal. Aga meie esimene ettekandja on Kaspar Tootsi, kes on siis Tartu Ülikooli kliinikumist ja kes on siis ka meie kliiniku ja seltsi kõige värskem doktorikraadi omanik. Kaspar kaitses detsembris oma doktori väitekirja. Siis teise ettekandja peab doktor Alo Roll, kes on samuti minu kolleeg Tartu Ülikooli kliinikumist ja tema räägib teile siis õlaliigese piirkonnast lähemalt. Edasi doktor Kristo Kask, siis esindab Põhja-Eesti regionaalhaiglat ja räägib teile käepiirkonnast ja doktor Marju Rauka Sida-Tallinna keskhaiglast, kes siis räägib labajalast. Et olemegi nimelt valinud teemad selliselt, et puusadest ja põlvedest ilmselt räägitakse rohkem ja kõigil on kokkupuuteid rohkem, et siis oleksid ka teised liigesed esindatud ja võib-olla selliseid väikseid täiendavaid teadmisi. Ja taastusravi teemasid on kaks ja esinejaid ka kaks siis. Mina räägin endoproteesimise taastusravist, keskendudes rohkem siis jällegi puusa ja põlve endoproteesimisele. Ise ma töötan siis taastusarstina Fertilitase taastusravi osakonnas ja artroosid taastusravist üldisemalt räägib doktor Eve Sooba, kes töötab Ida-Tallinna keskhaiglas. Ja me mõlemad oleme siis koos töötanud ka endoproteesimise taastusravi juhendi kallal ja seltsi tööd edendanud. Nii, aga siis oleme valmis alustama. Kaspar, palun. Tere hommikust siis kõigile veel minu poolt ka meeldiv näha, et read on ikkagi üsna täitunud ja täitumas, vaatamata sellele, et eile õhtul oli pidu ja on laupäeva varajane hommikutund. Ja alustuseks ka palju õnne kõigile õdede päeva puhul. Aga räägime siis osteoartroosist. Ja katsun teha sellise ülevaate teile, mis asi see osteoartroos on, tuletada meelde selliseid vanemaid tõdesid ja kindlasti rääkida ka uuematest tuultest ja teadmistest. Ja millest tuleb juttu? Esialgu siis osteoartroosi olemusest ja natukene ka epidemioloogilistest trendidest. Edasi vaatame üle riskifaktorid, tuletame meelde. Siis põhifookus tegelikult läheb patogeneesi mehhanismidele ja edasi siis vaatame ka otsa suurematele kitsaskohtadele, mis osteoartroosi käsitluses on praegusel hetkel. Ja paar sõnaga ravist. Osteoartroos on krooniline
multifaktoriaalne liigeshaigus, see haarab tervet liigest. Haaratud on nii kõhr, kui ka kõhre all asetseb luu, sünoviaalmembraan, liigeskapsel ja ka periartikulaarsed lihased. Ja haiguskoormus osas kõige suuremat rolli mängivad põlve, puusa, selja ja käe liigeste osteoartroos. Osteoartroos on väga levinud ja mida kõrgemaks läheb vanus, seda kõrgemaks läheb ka osteoartroosi levimus ja haigestumise risk põlveartroosi eluea jooksul on 45%. Praktiliselt igal teisel on oht, et tekib sümptomaatiline põlve osteoartroos. Seda näitavad uuringud. Käe osteoartroosi tekkimisrisk on kuskil 40% ja 15% inimestest vajab puusaartroosi tõttu endoproteesimist, mis on ka tegelikult päris suur number. Ja uuringud on ka näidanud, et osteoartroosi esinemissagedus on tõusu tendentsiga. Üks Cambridge'i teadlase gruppi poolt tehtud huvitav uuring oli, kus nad võrdlesid üle 6000 aasta vanuseid skelette, vaatasid seal osteoartroosile iseloomulike leide, võrdlesid neid siis tööstusrevolutsiooni alguse aegadega ja siis ka nii-öelda kaasaegsete inimeste osteoartroosi ja need graafikud on siin teie ees näha slaidi peal, kuidas enne tööstusrevolutsiooni esines osteoartroosi peaaegu 2 korda vähem. Et need tulemused on vanusele kohandatud, ehk siis ei saa väita, et inimesed siis elasidki vähem ja selle tõttu neil ei jõudnud osteoartroos välja kujuneda nii paljudel. Et siin on seda vanust ka arvestatud. Millised need iseloomulikud muutused või kahjustused on, mis osteoartroosi puhul aktuaalsed on? Noh, kõigile kõige rohkem ilmselt teada on kõhre kahjustus, mis algab siis lihtsalt kondromalaatsiast või kõhre pehmenemisest ja jätkub siis selliste pindmiste kahjustustega, kuni siis lõppstaadiumis kõhre enam üldse ei eksisteeri, vaid on ainult selline subkondraalne kõva luu. Veel lisaks peale selle kõhrekahjustuse on siis osteoartroosile iseloomulik synoviit, selline ütleme liigeskapsli ja synoviaalmembraani paksenemine, põletiku minek ja sellest tulenevalt ka kuna synoviaalmembraan toodab liigesvedelikku, synoviaalvedelikku, siis sellise ägeda synoviidi perioodis võib ka see liiges olla turses, seal on sellist põletikulist vedelikku ja tegelikult synoviidiga seostatakse ka päris paljuski ka sellist osteoartroosile iseloomuliku valu. Ja osteoartroosile on ka luulised muutused, käivad sellega kaasas, neid on päris palju ja erinevad, osadel inimestel avalduvad need ka erinevalt. Esineb subkondraalse või selle kõhraluse luu skleroos, sinna võivad tekkida süstid, sellised tühimikud ja luu servadesse liigese piirkonnas tekivad osteofüüdid, sellised lisakasvised ja teatud juhtudel võib osteoartroosi lõppstaadiumis välja kujuneda avaskulaarne nekroos, ehk siis luu ja verevarustuseta ja tekib selline luu kärbumine ja deformatsioonist sellest tulenevalt päris kiiresti ja päris suured kaebused patsiendi poolt. Ja nagu ennist ka mainitud, siis sarkopeenia, ehk siis ka selle liigese ümber asetsevad lihased on haigusest haaratud. Põgusalt riskifaktoritest, siin otseselt midagi uut ei ole, jagatakse kõige klassikalisemalt süsteemseteks ja lokaalseteks riskifaktoriteks. Nagu ennist mainitud, siis vanus on väga oluline riskifaktor, geneetiline eelsoodumus, kahjuks on tegemist ka sellise multifaktoriaalse haigusega, et ei ole ühte
geeni, mis siis määraks ära, kas tekib osteoartroos või mis liigeses tekib. Et paraku on mitmed geenid, mis kõik annavad väikese panuse ja me ikkagi nii hästi ei tunna seda veel. Lisaks sugu mängib rolli, on teada, et naistel esineb põlveartroosi selgelt rohkem. Teatud vanusegrupis on meestel puusaartroosi rohkem, et noh, mingisugune sooline tasakaal nagu on kokkuvõttes, aga noh, ikkagi selged erinevused on sooliselt ka. Ja rasvumine, mis klassifitseerub tegelikult nii süsteemsete kui ka lokaalsete riskifaktorite alla süsteemselt, miks? Sest et rasvkude ei ole lihtsalt energiadepoo, vaid see on tegelikult ka suur endokriinorgan, toodab väga palju erinevaid tsütokiine, põletikumediaatoreid ja tegelikult ilmselt selline negatiivne mõju tulebki sellisest süsteemsest alaägedast põletikust, mis rasvkude siis alal hoiab. Ja lokaalsetest faktoritest lisaks siis liigese trauma, noh, põhjustab sellist sekundaarset osteoartroosi, liigese sisesed murrud eriti teada selline side või seos ja ka deformatsioonid erinevad. Aga nüüd osteoartroosi patogeneesist. Selgelt on nüüd kummutatud see väide, et osteoartroos on kulumishaigus, mida noh, kliinilises praktikas on väga hea ja lihtne patsientidele seletades ka noh, kasutada, et tegemist on sellise kulumishaigusega, et olete väga vanaks jäänud ja kõhr on lihtsalt ära kulunud, siis tegelikult selline seletus ei päde. Et on teada, et tegemist on esiteks kindlasti põletikulise haigusega, see põletik ei ole muidugi võrreldav reumatoidartriidi põletikuga, aga ühest küljest lokaalselt liigeses on põletik, teisest küljest kogu organismis on ka ikkagi kõrgem põletikutase. Kõige levinum selline võib-olla natukene lihtsustatud patogeneesi seletus on siis järgmine, et kõigepealt on alguses väikene, kas siis ülekoormusest või siis väikesest traumast tingitud kudede kahjustus, kõhre kahjustus, mis siis paiskab sinu veal vedeliku antigeenid, mis ärritavad või aktiveerivad immuunsüsteemi ja tekib selline lokaalne põletik. See on tegelikult normaalne selline paranemisprotsess, igasugune kudede kahjustus algab väikese põletikulise reaktsiooniga, aga see peaks olema väga hästi kontrollitud ja sellele peaks järgnema selline tugev vanapoolne või siis kudede taastumis ülesehitusprotsess, mida millegi pärast siis osteoartroosi korral ei teki. Ühest küljest ka see kõhrkude on natukene omamoodi, et seal on kõhrerakud väga hõredalt ja seal enamus sellest materiaalsest osast tegelikult on ekstratsellulaarne või rakkude vaheaine, mitte ei koosne kõhr siis rakkudest, mis on tihedalt üksteise vastu pakitud. Ja võib-olla see mängib seal mingit rolli, et siin anatoomiline või füsioloogiline iseärasus ka. Aga viimastel aastatel on avastatud ja leitud, et osteoartroosis mängivad ka mitmed teised protsessid rolli ja vaatame nüüd lühidalt neid ka, mis võib-olla on palju põnevam ja natukene paneb teise külje pealt vaatama seda liigeshaigust. Ja osteoartroos ja veresooned, et milles see iva seal siis peitub? Et võib-olla suuresti või oluline osa on seotud anatoomiaga jällegi, et osteoartroosi, noh, mis haarab liigeseid ja liigeste piirkond tegelikult on väga kõrge toitainete ja energiavajadusega. Ja paraku verevarustus ja perfusioon suuresti tuleb ainult epifüsiaalarterite kaudu, et kui vaadata mujal, ütleme metafüüsis, diafüüsis, on nii selline toitarter, mis tuleb siis intramedulaarselt või luukanali poolt ja periostaalarterid, mis siis väljaspoolt tulevad, siis need mingil määral nagu kompenseerivad ja moodustavad sellised kollateraal sidemeid või ringet siis epifüsaarpiirkonnas,
liigesele lähemal, noh, luu otsad on kaetud kõhrega, kõhr on avaskulaarne ja aneuraalne kude, ehk siis sealt kaudu mingisuguseid veresooni sinna piirkonda ei tule. Jah, mingil määral toitaineid saab ka sünoveaal vedeliku kaudu, aga selgelt, kui nüüd subkondraalses või kõhraaluses luus toimub mingisugune veresoone, verevoolutuse häire, mida, nagu mul siin ka viide ütleb, Findlay on 2007 sellise hea ülevaate kirjutanud ja kategoriseerib need arteriaalseteks ja venoosseteks. Et arteriaalsete näite puhul võib olla tingitud emboliast, aga võib olla ka sellisest lokaalsest tromboosist või aterosklerootilisest kahjustusest, mille tõttu siis arteriaalne pealevool mingisugusesse luupiirkonda väheneb või katkeb sootuks ja toob kaasa siis sellega selle luupiirkonna kärbumise või siis nekroosi või siis kui see on selline piiripealne, siis lihtsalt ka teatud luurakud, osteotsüüdid lähevad apoptoosi, mis on selline hästi kontrollitud rakusurm ikkagi. Nii, ja teisest küljest siis venoosse äravoolutuse häire. Siia võib-olla näiteks, et kui intraartikulaarset liigese sisest rõhku tõsta 15 mm elavõbeda sammast, siis tegelikult see on juba piisav, et suruda kinni liigese kapslis kulgevad veenid, mis tegelikult on üliolulised just selle venoosse äravoolu osas liigese piirkonnas. Ja sellest tulenevalt jällegi perfusioon saab häiritud. Oma doktoritöös ma käsitlesin ja uurisin veresoonte funktsiooni natukene süsteemsemalt, mitte lokaalselt liigeste piirkonnas, vaid üldiselt tsentraalselt aordi funktsiooni, aordi jäikust ja ka tegelikult perifeersemate paksema lihaskihiga arterite funktsiooni ja leidsin, et osteartroosi korral on see arterite funktsioon madalam, ütleme, jäikus on kõrgem, ehk siis need arterid nii hästi tegelikult ei toimi, nagu nad võiksid tervel inimesel. Ja see arterite jäigenemine on päris ohtlik ja seda on seostatud ka praktiliselt kõikide organite kahjustusega, noh, rääkides kognitiivsest funktsioonihäirest, neerude kahjustusest, kui ka siis veresoonte aneurüsmaatilisest kahjustusest. Ja teisipidi, mitte ainult ei ole see selline ühesuunaline tänav, et kõigepealt jäävad veresooned haigeks ja siis tekib osteartroos, vaid see võib olla ka, mitte võib olla, vaid ongi ka teisipidi, et kui see liiges on haige, siis see tingib ja kõrgendab tegelikult kardiovaskulaarset riski. Ühest küljest siis sinna tugev side on kindlasti või seos on füüsilise aktiivsusega, mis siis liiges haigus osteartroos piirab, ühest küljest valutõttu, teisest küljest on selline ka käitumuslik muutus, et patsiendid kardavad seda valu, selle tõttu jätavad, noh, ütleme, piiravad oma füüsilist aktiivsust. Teisest küljest nad mõtlevad, et kui nad ei liigu, siis neil ei ole valus, üldse nad ei pea valu vaigisteid võtma, noh, milles mingil määral on iva sees, sest et ka enamus valuvaigisteid on osteartroosi korral kasutatavad valuvaigisteid on NSAIDid, mille kõrval toimeteks on ka kardiovaskulaarse riski tõus teatud määral. Aga selgelt on tegelikult ka näidatud, et vähene liikumine on pigem riskifaktoriks osteartroosile, kuivõrd siis liiga suur selline füüsiline koormus või kui me räägime kõndimisest, et sammude arvust siis pigem rohkem kui üldse mitte. Ja südame veresoonkonna seisukohast kindlasti tuleb mängu ka põletik, mis nagu enne mainitud osteartroosi korral on ühest küljest lokaalne, teisest küljest kogu organism süsteemselt on ka sellise alaägeda põletiku kütkes. Ja see toob endaga kaasa endoteeli düsfunktsiooni ja ka arterite jäigenemist.
Nüüd paar sõna ka osteoartroosist ja metaboolsetest häiretest või metaboolsest sündroomist. See on ka viimastel aastatel selline väga populaarne, väga kuum teema olnud ja osteoartroosi on isegi pakutud sinna metaboolse sündroomi üheks komponendiks. Et selles osas ka uuringud käivad ja sellist väga ühest seisukohta veel ei ole, aga mina oma doktoritöös leidsin ka seoseid osteoartroosi ja erinevate metaboolse sündroomi komponentide vahel. Et on leitud, et osteoartroosiga patsientidel on rohkem düslipideemiat neil, nende LDL-kolesterooli tase on kõrgem, triglütseriidide tase on kõrgem ja HDL-i tase on madalam, mis noh, kõik on sellise düslipideemiale iseloomulik leid. Lisaks on leitud, et osteoartroosiga patsientidel esineb hüperglükeemiat rohkem ja ka insuliiniresistentsust, ehk siis tegelikult diabeeti esineb neil rohkem, nii prediabeeti kui ka päris välja kujunenud diabeeti. Visceraalne rasvumine. Rasvumine, sellest sai eelnevalt räägitud ja just see visceraalne rasvkude on tegelikult see, mis on metaboolselt, loetakse just metaboolselt aktiivsemaks ja põletiku osas ka olulisemaks. Ja noh, vaskulaarsest patoloogiast, mille alla hüpertoonia läheb, oli just juttu. Oksudatiivne stress on jällegi, kõik need patogeneesimehanismid on omavahel teatud määral seotud, ja oksudatiivne stress on ka väga lihtsasti seostatav põletikuga. Põletiku üks selline normaalne roll või funktsioon on ka selline kontrollitud oksudatiivne stress, mis siis jällegi teatud sellisel kontrollitud määral peaks kudesid kahjustama, aga osteoartroosi korral mina oma uuringus leidsin, et ühest küljest on see oksudatiivsete stressi tekitavate vabade radikaalide hulk osteoartroosiga patsientidel kõrgem, teisest küljest on ka see antioksudatiivne süsteem kurnatud ja see antioksudatiivne võimekus on langenud. Et see on selline üks puhver süsteemidest organismis, natukene võib võrrelda seda nagu pH-taseme säilitamisega, et tegelikult pH-tase ka sellise väga suure happelise koormuse korral säilib viimse piirini õiges vahemikus ja alles sellises dekompensatsiooni faasis hakkab muutuma, et selle antioksudatiivse võimekuse ja kaitsevõimega on tegelikult sarnaselt, et kui see juba langema hakkab, siis tegelikult see näitab, et see oksudatiivse stressi tase on päris kõrge. Ja üks huvitav suund, mis on ka, ütleme, selle vananemisega seotud ja et vananemine lihtsalt ei tähenda, et seda piirkonda on palju kulutatud ja see on palju sellist kumulatiivset koormust saanud, vaid tegelikult vananemisega on seotud ka mitmed sellised rakutasemel protsessid ja sellised vananenud rakud, mis on iseloomulikud, ka nende kõrgem tase on iseloomulik osteoartroosile, nendel on teatud selline füsioloogiline normaalne roll tegelikult, näiteks haavade paranemise puhul, kui eemaldada sellised vanemad või senessentsed rakud, siis haavad paranevad halvemini. Ja selle tõttu see on selline noh, normaalne füsioloogiline osa, aga osteoartroosi korral on selgelt neid sellised vananenud rakke kõhre pindmises kihis liiga palju. Nad ei muutu päris inaktiivseks, vaid kohati vastupidi, nad hakkavad liiga aktiivseks, nad toodavad sellised proteolüütilisi või seda sama ekstratsellulaarset rakkude vaheainet lagundavaid ensüüme, mis siis tegelikult aitab kahjustada kõhre ja viib kõhre kahjustuse nii. Ja üks huvitav uuring, mis eelmine aasta Nature'is publitseeriti, on küll hiirkatse või loomkatse, aga jagati 4 gruppi, siin on 4 tulbas, kus siis ühtedele gruppile hiirtele ei tehtud mingisugust kirurgilist interventsiooni. Üks grupp oli lihtsalt, kus tehti
artrotoomi, ehk siis lõigati liiges lahti, aga mingisugust muud kahjustust sinna ei põhjustatud. Ja siis viimased kaks tulpa on need, kus tekitati selline posttraumaatiline osteoartroos, et kahjustati seda liigest ka. Ja kolmas tulp on siis selline tavaline sekundaarne posttraumaatiline osteoartroos, kus on näha siis kolmanda rea peal punakalt värvuvad siis proteoglükaanid, ehk siis selline normaalne kõhrkude sisaldab seda hästi palju. Kui vaadata esimese tulba kolmanda rea pilti, siis on näha, et seal sellist roosakat või punakat kihti on väga palju võrreldes kolmanda tulbaga, kus siis on suhteliselt vähe seda. Ja mida see neljas tulp tähendab? Seal oli siis suunatud, ütleme, tapetud ära just need samad vanad rakud, mis kõhrepindmise kihti kogunevad. Ja leiti, et kui need kõhrerakud ära tappa, siis tegelikult lähitulevikus see osteoartroos, mingil määral, kui see kõhr on kahjustatud, aga see ei kahjustu nii palju. Ehk siis, kui suudaksime ka inimesel mõjutada neid selliseid vanasid hüpertrofeerunud kondrotsüüte kõhrepindmises kihis, siis võib-olla me tegelikult suudaksime jällegi seda liigese kahjustust edasi lükata või siis pidurdada mingil määral. Ja jõuamegi osteoartroosi suuremate probleemideni. Ühest küljest on ebapiisav arusaam osteoartroosi patogeneesist ja teisest küljest on meil diagnostilised raskused. Just, et diagnoosida osteoartroosi algusfaasis varakult, millal meil on tegelikult peaks olema paremad šansid, et seda ka kuidagi pidurdada. Jätan siin mõned slaidid vahele ja tahan veel rääkida ravist, mis seisus me praegu raviga oleme. Kõige parem teaduspõhine ravi tegelikult osteoartroosile ka varases staadiumis on füsioteraapia, ehk siis me peame ka ortopeedid väga hästi läbi saama füsioterapeutidega, kes tegelikult suudavad seda haigust pidurdada kõige paremini. Ja lõpstaadiumis on ikkagi endoproteesimine omal kohal, aga see on tõesti lõpstaadiumis, et mida hiljem, seda parem. Ja siin kohal ma tegelikult lõpetakski. Aitäh! Suur aitäh sulle, et nüüd kas kellegil on küsimusi? Palun. Aitäh, Kaspar, huvitav ettekande eest. Küsiks seoses selle liigesisese rõhu tõusuga ja veeni verevarustuse nagu siis häirumisega. Et teadupärast me kasutame päris palju liigesiseid süste, nii hüaluroonhappe kui ka glükokortikosteroid, ja ka tehakse kaasaegsel ka seda platelet rich plasmat on ja selle kohta on veel teine küsimus pärast, aga kõigepealt esimene, et kui meil süstime neid asju sinna, siis me tõstame sünoveal rõhku, et kui palju see mõjutab siis verevarustust või kas see süstikogus on ohutu? See on väga hea küsimus ja mul puudub selline hea uuring, millele toetuda sellele vastates, aga ma arvan, et see süstitud vedeliku kogus ikkagi sealt kaob suhteliselt kiiresti ja see rõhu tõus ja sellega seonduv venoosse äravoolu häire ilmselt on selline lühiajaline ja tegelikult ütleme, kui me räägime subkondraalsest luust, siis luukude on ja ka kõhrkude tegelikult on üsna vastupidav sellisele ajutisele, hüpoksilisele kahjustusele või potentsiaalsele kahjustusele, seal ilmselt ei tekigi väga kahjustust. Ehk siis ma arvan, et sellised süsted ühekordselt on selles mõttes küll ohutud. Teine küsimus, mis puudutab siis seda trombotsüütide rikas plasmasüstimist, mis on suht levinud või moodne praegu. Võiks öelda, et kui me räägime sellest kroonilisest alaägedest põletiku protsessist, siis me tegelikult viime põletiku mediaatorid sinna juurde, et kas sellega ei või saavutada hoopis nagu vastupidist efekti, et süvendame seda nagu protsessi? Jah, et see osteoartroosi puhul see põletik ei,
see on selline selge nagu lihtsustamine, et seal on põletik ja põletik on halb. Tegelikult see immuunsüsteemi vastus on oluliselt mitmetahulisem ja see põletik on ka, noh, põletikus osalevad erinevad rakud ja ütleme see, mis arvatakse ka, et üks toime sellel platelet-rich plasmal on just see, et ta moduleerib seda põletikku, et ta kutsub selle modulatsiooni või põletiku mõjutamisega esile selle, et rakenduvad just need anaboolsed ja sellised ülesehitusprotsessid pärast seda põletiku. Et nagu ma rääkisin, et siis osteartroosi korral millegi pärast need rakenduvad nagu liiga väiksel määral, ehk siis on ainult selline katapoolne hävitus nagu toime põletikul ja vähem on seda anaboolset või ülesehitust pärast seda. Et see ilmselt üks toime on just selles, et ta moduleerib seda põletikku ja kutsub seda anaboolset vastust pärast seda esile. Nii, aga aitäh siis ja läheme edasi järgmise ettekande juurde. Doktor Alo Rull, kes on kindlasti üks väga hea õlaspetsialist ja oskab teile rääkida siis viimaseid trende ja kuidas selle õlaliigese piirkonna hädadega toime tulla. Tere hommikust, head kolleegid, aitäh sessiooni juhatajale Katrele. Minu ettekanne ei ole siis õlaliigese piirkonna artroosist, vaid õlapiirkonna artroosist, et natukene anatoomiast, et õlaliiges moodustub, õigemini õlg moodustub siis kolmest erinevast luust, on õlavarreluu, on siis abaluu ja rangluu ja kokku siis nad moodustavad, tegelikult ka rinnak on seal ühenduses, moodustavad siis neli liigest ja on siis acromioclavicular liiges, et on pandud ka sinna need akronüümid, ingliskeelsed akronüümid, et AC joint, et kui kuskilt kirjandusest või ka, no ütleme, ortopeedi sissekannetest lugeda, siis me väga sageli kasutame neid akronüüme ja seetõttu ma tõin nad ka siin oma loengus välja, et akroomioklavikulaar liiges, mis on siis artroosist kõige sagedamini haaratud, küll ei ole väga sagedaseks kliiniline sümptomaatika, ehk siis inimestel on artroos, aga ei ole kliinilist sümptomaatikat. Kõige rohkem jällegi kliinilist sümptomaatikat avaldub just õlaliigeses, ehk siis glenohumeraalliigeses. Vähem ja harva esineb artroosi ja niisuguseid haigusi sternoklavikulaarliigeses, see on siis rangluu ja rinnaku vahelises liigeses. Ja räägitakse ka sellest neljandast, siis abaluu ja rinnaku või noh, roidete vahelisest liigesest, mis klassikalises mõttes ei ole liiges, et küll on küll ära toodud, et seal esineb bursiiti, aga sellest artroosi selles liigeses ei esine. Kõigepealt siis alustakski akroomioklavikulaar liigesest, et akroomioklavikulaar liigese artroos, nagu sai eelnevalt juba öeldud, annab siis ükse tugeva õlapiirkonna valu, ta lokaliseerub siis konkreetselt siis ikkagi sinna akroomioklavikulaar piirkonda ehk õlaliigese kohale. Võib olla eelnevalt siis trauma, nii nagu siin eel ettevandja juba rääkis, et noh, millised on need tekkepõhjused. Väga sageli vanemad inimesed ikkagi on, kellel see artroos esineb, kas ta väljendunud on või mitte, eks see siis juba vastavalt see kliinik kujuneb siis, kellel ta kujuneb välja, kellel ei kujune. Küll aga noorematel meestel on siis, noh, näiteks on, kellel on sellised, kes tegelevad tõsiselt spordiga, eriti just raskuste tõstmisega ja on, noh, ütleme näiteks selle, noh, ingliskeeles isegi on tõstja õlg selle haiguse nimetus, et tekib siis kindlasti või võib tekida siis selle liigese sellisekene kulumine, artroos. Objektiivselt, noh, ütleme, et see valulikus jääb siis sinna akroomioklavikulaar liigese piirkonda, võib väliselt esineda suisa sellisekene deformatsioon, et kui vaatlusel vaadata, paluda riited ära võtta ja võrrelda mõlemad tõlga, siis võib täiesti siis olla nähtav selline deformatsioon. Liikuvusosas piiratus üldjuhul, noh, ütleme, et kõik need liigesed tegelikult annavadki meile õlavöötme liikuvuse, kõige rohkem annab õlaliiges, aga kõikide nende liigeste koostöö annab meile õlaliigese liikuvuse.
üldjuhul valulikkus takistab selle noh , ütleme õlavöötme liikuvust ja rohkem siis on häiritud just painutus ette või siis noh , ütleme kõrgelt asjade niisugune võtmine , tõstmine. Ja noh , kindlasti tuleb ka alati, kui patsient tuleb teie juurde nagu kaevustega, et mul õlg valutab ja ta tuleb kuidagi siit kiiruvalt ülevalt poolt, siis tuleb alati mõelda ja diferentseerida ka siis noh , ütleme kaela, lülisamba kaelaosa degeneratiivsetest haigustest, diskihaigustest või siis kui noh , ütleme kaasuvalt on ka lihasnõrkus ja jõuetus, tuleb mõelda ka siis rotaatorite rebendile. Väga hea test on niisugune stress-test, kus siis käsi viiakse abduktsiooni ja viiakse niimoodi risti üle keha ja niisugune palpatsioonil tekib siis niisugune tugev valulikus akroomioklavikulaarliigese kohal, et seda võib kindlasti kasutada, see on niisugune hea lihtne test. Uuringutest, mida võiks kasutada selle liigese puhul, on siis kõige lihtsam on röntgen uuring. Noh, kui patsient ortopeedi juurde tuleb, siis ikkagi röntgen pilt on esimene asi, millise uuringu siis ortopeed korraldab, millist pilti teha. Noh, kindlasti ei ole mõtet hakata tegema seal niisuguseid keerulisi uuringuid, lihtse AP ülesvõte, kus ilusasti joonistub välja rangluudistaalne ots, akroomion, ja seal me saame hinnata siis liigesvahemiku välimust, seal selles mõttes on see niisugune väga palju ütlev pilt ja ega enamat rohkem vaja teha ei ole. Õlavalu puhul ei pea alati olema väljendunud ka niisugused tõsised, niisugused, noh, ütleme, muutused luulises osas, et artroos algstaadiumis ei pruugi anda väga suuri radioloogilisi muutusi. Küll aga kui meil on kahtlus nüüd ütleme nendele kaasuvatele patoloogiatele ja akroomioklavikulaarliigese puhul näiteks on reumatoidartriidi puhul, võib olla ka kaasupatoloogia õlaliigese osas, et need ei, noh, et ei käi ainult ühe liigese osas see kulumine ja tõepoolest siis me peame tegema täpsemaid uuringuid ja siis võiks kasutada näiteks magnetuuringut ja magnetuuringul siis, mida me võiksime näha artroosi puhul on siis niisugune luuturse, kindlasti esineb siis ka pehmetes kudedes, esineb sünoviiti seal, esineb liigeskapsli paksenemist, luuliselt muutub luu hõredamaks ja niisuguseks nagu korteksi osas nagu tekib siis niisugune hõenemine ja klassikalised subkontraalsed süstid, liigespinnad muutuvad ebatasaseks, aga need kõike viimased kolm asja me näeme tegelikult ka röntgenis väga hästi. See on üks niisugune uuring, mis on tehtud ja mis on siis nende radioloogiliste uuringute väärtus siin, et kui meil on tegemist siis artroosiga, siis ütleme tavaröntgenil esinevadki, noh, te küsite minu käest, et noh, milline patsient on siis see vanemaealine, ega ma ei oska teile vastata, tasaliselt kasutame seda 65, aga noh, ütleme, et kui uuringus seda öeldud ei ole, mis see vanemaealine on, siis ma pigem ei ütleks. Et artrootilised muutused siis esinevad siis 54-50% ja magnetuuringutel, noh, kuna ta on täpsem uuring, siis on siis leitud ka, on, et ütleme, neda sümptomaatilisi patsiente on päris suures hulgas, nii et noh, tegelikult alati ei ole nagu selles mõttes, me ei pea alati pilti ravima, et alati peame ikkagi patsienti vaatama. Ja kuidas ravida niisugust haigust? Tavaliselt ikkagi on konservatiivne ravi, millega peaks alustama ja esimene asi, no siin oli ka eelneva ettekandja rääkis, et tegelikult tõenduspõhine, ainuke tõenduspõhine ravi artroosi puhul on funktsionaalne ravi, aga noh, kui patsiendil on valu, siis teda saata kohe funktsionaalsesse ravisse, eelnevalt ikkagi tuleks selle valuga tegeleda ja valu puhul siis ikkagi on klassikaliselt NSAID, koksiibid, paratsetamool, lokaalselt võib kasutada kõiki samuti, ütleme siis ükseid külmaravi ja ka NSAID-e sisaldavaid vahendeid. Selle külma ja sooja ravi puhul, et leidsin, et selline, noh, ütleme, ka patsient küsib, et mis sinna parem sellele õlale peale siis panna on, kas ma panen sinna siis sooja peale või panen külma peale. Et tegelikult nagu sellest nagu head vastust ei ole. On leitud, et soe siiski nagu ägestab neid niisuguseid ägedaid põletikulisi protsesse, mis tõttu nagu teda väga ei soovitata, kui tegemist on kroonilise protsessiga, jällegi soe leevendab ning noh, tavaliselt ongi see vastus selline, et kuidas patsienti enese tunne on, et kindlasti mitte liikselt siis ei kasutada külmaravi, kui ka mitte seda soojaravi.
Ja kortikosteroidi injektsioon, sellest oli ka siin eelnevalt juttu, kas neid plasmasüste teha või mitte, ise ei ole nagu selles mõttes kogemust, ei ole ka nagu väga suurt tõenduspõhisust ikkagi veel nendel süstidel. Natukene sellest süstist, et kuidas seda nagu teha, et tavaliselt on kui tegemist artroosiga, siis artroosi puhul näiteks selline diagnostiline lokaalanesteetikumi süstimine annab nagu päris hea tulemuse, et te teete sinna lokaalanesteetikumi liigesesse ja see võtab patsiendil mõneks ajaks, mõneks tunniks valu ära. See toetab nagu seda teooriat, et tegemist võiks olla tingitud siis artroosist tingitud valuga. Terapeutiline, et noh, selles mõttes ei ravi, et siis võiks ikkagi kasutada kortisooni. Noh, turul on meil siin enamasti kas depomedrool või siis on kenaloog. Metüülpretinesolool on siis depomedrool, et kindlasti mitte siis akroomiklavikulaarliigesesse kasutada, mitte kasutada siis tervet ampulli, vaid jagada siis pooleks või teha isegi veerandiks ja mitte suurt kogust, et see võiks olla kuni maksimaalselt 2 milliliitrit, mida siis sinna süstida. Peale seda peaks kindlasti patsient andma rahu. Kindlasti on kortisooni süstidel negatiivne tagasilöök ja ütleme, et ta põhjustab nahaatroofiat ja kudede siukest, noh, sellist muutumist, et mitte ei tohiks seda palju teha, et 2-3-4 korda aastas mitte sagedamini. Kirurgilise ravinäidustus on siis, kui valu segab ikka igapäevast tööd ja siukseid sportlikke harrastusi. Ja kui ei ole ikkagi näiteks 6 kuud on konservatiivne ravi rakendatud, valu püsib, siis ikkagi selles mõttes võib kasutada siis ranglu distaalse otsa siukest resektsiooni artroplastikat. Kuskil 8-10 mm siis eemaldatakse, sidemed jäävad alles, kindlasti korakoklavikulaarsidemeid ei tohi puutuda, et ei muutuks seda liiges akroomiklavikulaarliiges ebastabiilseks. Edasi sternoklavikulaar liiges. Sellist seda nagu eelnevalt sai öeldud, selle liigese artroosi esineb harvem, samas kui artroos esineb, siis kliiniliselt on see palju tugevam valusündroomiga, ütleb minu isiklik kogemus. Väljendunud on ka siukene deformatsioon. Palpatoorselt on kindlasti see moodustis seal selle sternoklavikulaarliigese piirkonnas valulik. Ja noh, ütleme, et siukest raske on öelda. Tavaliselt on ikkagi nagu patsiendid, kes on vanemaealised, seal ei ole nagu sellist ütleme, kindlat seost raskuste tõstmisega, aga kindlasti nagu siukene, noh, ütleme, suur koormus annab sellise muutuse selle järgne, siis koormuse järgne või siis ka trauma võib olla anamneesis, võib olla ka näiteks luksatsioonid, mille järgselt siis kujuneb välja artroos. Noh, kliiniline leid on sarnane tegelikult akroomioklavikulaarliigese sellise leiuga, kus tekib, noh, ütleme, siukene need muutused, röntgenoloogilised muutused. Tõsi ta on, et uuringutest, kui te sternoklavikulaarliigest hakkate uurima, tahate röntgenpilti teha, siis röntgenpilt on küllalt halb selle liigese uurimiseks, sest et ei ole nagu head ülesvõtte, et kuidas seda uurida, et jäävad sinna muud struktuurid, jäävad selle liigese nagu taha, seda noh, tekitavad siuksed nagu tekitavad lisamüra, seetõttu kindlasti on nagu kompuutertomograafia ja magnetresonantstomograafia omal kohal ja seal tulevad ka väga hästi need muutused välja. Ravi on enamasti konservatiivne, kirurgiline ravi seisneb siin ikkagi selles, et kui on tõepoolest ebastabiilsus tekkinud või on tekkinud mingisugused kõhrest tingitud vabakehatükid seal, et siis võiks nagu selles mõttes kirurgiat rakendada, aga see on üliharv. No, kõige rohkem pakub huvi siis ikkagi klassikaline õlaliiges, ehk siis glenohumeraalliiges. Seda artroosi nimetatakse omartroosiks, nii nagu puusaliigesel on koksartroos, põlveliigesel on konartroos, siis õlaliigese artroosihaigust nimetatakse siis omartroosiks. Ja noh, klassikaliselt jagatakse ikkagi artroos nagu, noh, ütleme, primaarseks ja sekundaarseks. Sellest eelnevalt küll juttu ei olnud, aga et primaarne on see, kui see muutus seal liigeses tekibki nagu esmaselt eelneva mingisuguse patoloogiata, on ka rahvusvaheliste haiguste klassifikatsiooni, mida te igapäevaselt kasutate, ka seal on teil
RHK-s 10, et kas siis on tegemist primaarse või sekundaarse artroosiga, et siis primaarne artroos on see, mis tekib nagu ilma mingisuguse kaasuva haiguseta. Ja kuskil 20% populatsioonist üle 60-aastastel inimestel on siis selline artroosileid olemas õlaliigeses. Sekundaarset artroosi peame silmas, kui me räägime sekundaarsest artroosist, on siis mingisuguse muu haiguse foonil on tekinud need liigese muutused, näiteks reumatoidartriidi puhul traumajärgselt või siis on rotaatorite rebendi, artropaatia või siis avaskulaarse nekroosi järgselt. Et need on siis sekundaarsed artroosid. Ja õlaliigese, artroosi puhul patsient, kui vastuvõtule tuleb, on ikkagi see, et esimene asi, mida patsient kaebab, on õlaliigese valu. Teiseks on siis see, et on patsientil liikuvuse piiratus tekinud ja teatud asjada teha ei saa. Väga head testid on see, et kas patsient saab kätt panna viia välisrotatsiooni, kas saab kätt tuua suu juurde, kõrva juurde või viia kukla taha. Et see on selline esimene test, mida saab kogu väga kiiresti teha ja kas kätt saab selja taha viia. Et kui juba need on nagu positiivsed, siis võib juba arvata, et kui nüüd röntgenpilt teha, siis võib sellise röntgenuuringu juba vastusena saada ka nagu siin slaidi peal näha on. Ja sekundaarsed artriidid, reumatoidartriid 90%, ütleme, üle 15 aasta patsient, reumatoidartriiti põdenud patsientidel tekib õlaliigese haaratus 90%. Ja mida me röntgenpildil näeme, ei ole selline klassikaline nagu primaarse artroosi puhul selline kulumine ja suured osteofüüdid tekinud või vastupidi tekib selline osteopeenia. Kõhrepinnad on hävinud, liigespilu näha ei ole ja ütleme, et ka reumatoidartriidi puhul võime siis näha ka kromioklavikulaarliigese haaratust, kindlasti on ka rotaatorite degeneratsioon, kuidas me saame seda otsustada, on see, et õlaliiges hakkab liikuma nagu kraniaalsemale sinna ülespoole, et ütleme, selline kompleks reumatoidartriidi puhul on siis klassikaline. Eraldi teisese või sekundaarse artriidi või artroosi puhul on siis osteonekroos, teame ka avaskulaarse nekroosi nime all, on jagatud siis viieks erinevaks staadiumiks. Tekib ta tavaliselt siis kortikosteroid ravi foonil, on ka alkoholismi, alkoholikutele esineb seda, aga ka spetsiifiliselt sirprakulise aneemia ja süsteemse luupuse puhul. Nii nagu te kuulsite, siis ka primaarse artroosi puhul juba võib ka välja kujuneda hilistaadiumis avaskulaarne nekroos. Ja ka kui näiteks on olnud trauma, õlaliigese trauma on teostatud osteosüntees ja verevarustus on häiritud, siis ka trauma järgselt võib välja kujuneda siis avaskulaarne nekroos õlavarelu peaosas. Ja siukene sekundaarne artroosi alla liigitatakse ka siis rotaatorite rebendist tingitud artropaatiat, mida siis on kirjeldatud 83. aastal, kus siis tekib massiline rotaatormanseti rebend, eriti just supra- ja infraspinaatuse osas, ja tekib siis õlavarelu peakranialiseerumine ja seda kirjeldatakse kui siis õlavarelu peafemoralisatsiooni. Ja tõepoolest see muutub nagu puusanapaks, et klenoidi osas tekib siis nõnda nimetatud sellene puusanapastumine, katsetabulariseerumine. Kuidas diagnoosida? Väga sageli, kui me patsiendil kahtlustame õlaliigese artroosi, suuname ta uuringule ja ütleme, et probleemiks on see, et telitakse röntgen ülesvõtte õlaliigesest kahes suunas. See õlaliiges kahes suunas on selline täiesti mõtetu uuring, saame selle ülesvõtte, kus on siis õlaliigest pööratud 30 graadi ja tisuliselt on üks ja sama võtte. Et tegelikult, kui õlaliigest uurida, siis võiks nagu tellida selline, kirjeldatud siis tagumise põiki projektsiooni, kus siis hästi tuleb nähtavale glenohumeraal liigesvahemik, tuleb nähtav abalukael, kloidi eesmine tagumine serv, mis siis kattuvad, et ta tuleb ilusasti risti ette. Ja mis on miinuseks on see, et ei ole nagu siis võibolla akroomioklavikulaarliigest hästi näha. Ja teine suund, mida võiks kasutada, on siis aksillaarne ülesvõtte, et kõigil, nagu seal slaidi peal ülemisel pildil näha on, ei ole võimalik, kui õlaliiges on ikka väga, õlaliiges on väga haige, siis sellest head aksilaarset ülesvõtet siiski me ei saa teha, see on valulik,
siis võib seda modifitseerida, seda Lorentzi järgi, kus siis haige pannakse pikali ja tehakse siis seda kiirt keeratakse vastavalt siis selle õlale. Ja noh, kui on õlaliigese artroosi haigus, siis võiks teha just need kaks vaadet, et tõepoolest kahes suunas tuleb see pilt küll, aga need on väga spetsiifilised ülesvõtted, et need annavad meile ja just noh, ütleme, kuidas edas pidi ka käituda väga palju informatsiooni. Kliiniline leid, tavaliselt artroosi puhul siis on lihasatroofia, esineb palpatoorne hellus, noh, need ülejäänud asjad on juba ka nagu teada ja võlaliigese puhul patsient kurdab ka, kui ta väga, noh, ütleme, teeb siukseid suuremaid liigutusi, siis et krepiteerub ja tõepoolest, kui vastuvõturuumis patsient hakkab oma õlga liigutama, siis käe peale pannes on tunda ja ka isegi kuulda teinekord liigese krepitatsiooni. No konservatiivne ravi ei erine jällegi paljuski eelnevatest, et see on siukene funktsionaalne ravi, mis on tõenduspõhine, kaasuvalt peaks kindlasti valuravi ja no ütleme, põletiku vastaseid preparaate andma. Ja noh, muidugi kaasuvad haigused, kui on reumatoidartriit, siis ka baasravi. Noh, tõla liigesesse kortisooni injektsiooni mina ei soovitaks teha, kui seal ikkagi sünoviit ei ole, sest et ikkagi kortisoonil on ka, noh, ütleme, ta on lühiaegse toimega ja ta siiski soodustab selle artroosi edasi arengut. Aga ka viskosuplementatsioon, ehk siis hyaluroonappe süsted tulevad siin nagu kõne alla. Kirurgiline ravi on siis, ütleme, varases artroosi staadiumis või kui mingisugused kõhrevabatükid on kindlasti artroskoopia on oma kohal, aga kui on ikkagi välja kujunenud artroos, siis me kasutame artroplastikat. Ja artroplastikal on meil siis vahenditeks on poolprotees, mida me kasutame väga harva. Tavaliselt on siis ikkagi anatoomiline täisprotees, kui on sidemed alles ja noh, ütleme, lihas funktsioneerib hästi. Ja kui on siis ütleme, lihaste kahjustus, rotaatormanseti kahjustus, siis me kasutame seda pööratud disainiga täisproteesi. Kõne alla tuleb ka muidugi resektsiooni artroplastika ja artrotees, aga noh, need viimaseid kahte me kasutame väga harva. Ja mida me patsientile lubada saame, kui me kasutame enda proteesimist, et valu leevendub kindlasti, väga hea valu vaigistava efektiga on protees, funktsioon säilub või paraneb. Kui teeb patsient ka kaastööd või noh, ütleme peale enda proteesimist, siis ka jõud ja liikuvus kindlasti paraneb. Kõrvalise abi, vajaduse minimaliseerumine, liikuvuse paranemine, kuid seda ikkagi peab lähtuma sellest, mis oli eelnev staatus. Ja noh, lõplik tulemus ei ole kohe postoperatiivselt nähtav, et see tuleb ikkagi kuskil noh, ütleme ajapikku 6-12 kuu möödudes. Siin on ka mõningad röntgenpildid, kus on siis ära toodud all joonistel on siis anatoomiline täisprotees, mida siin me kasutame kõige enam ja seal paremal allnurgas on siis pööratud disainiga endoprotees, mida me siis kasutame just rotaatorite rebendi puhul. Millised on vastunäidustused õla artroplastika puhul? Noh, ütleme infektsioon kindlasti, kas ta on krooniline või aktiivne, et ei sobi nagu sellised patsiendid, kellel on paralüüs. Ja ütleme näiteks rotaatormanset on kahjustunud, kuid samas, noh, ütleme, ja deltalihas ka, siis neuroartropaat ei sobi ja kindlasti patsient ei sobi, kellel on sellised väga kõrged ootused sellele lõikusele. Hästi, aga suured tänud teile kuulamast. Suur aitäh hea ettekande eest. Kas kellegil on küsimusi? Palun. Doktor Andrei Peter Prašinski, Ida-Tallinna Keskhaigla. Mis konkreetselt on kõrge tootus, et mida patsient ikkagi ei saa pärast poole tehtud? No kui patsient esiteks on, noh, ütleme, et ta arvab, et ta saab, ta on välja kujunud artroos ja ta arvab, et see õlaliiges hakkab tööle, nii kui ta oli 20-aastane, et ta saab minna mäesusutamist tegema, ta saab minna mägironimist tegema, ta saab, noh, ütleme, teha siukseid nagu rasket füüsilist tööd, siis noh, õlaliigese proteesi puhul me nagu pigem nagu, noh, ütleme, ei lubaks niukseid nagu selliseid, noh, ütleme, siukseid spordialasid harrastada või siis ka, ütleme, siukseid suurte raskustega seonduvaid nagu tööd teha. Ja, et see on nagu selles mõttes, kui patsient tuleb, et noh,
see ongi niisugune nagu, see on hea küsimus muidugi, aitäh, aga et selles mõttes, seal on veel teatud momente, mida ma sinna ei kirjutanud, millal me peame tõesti mõtlema hakkama, kas me seda proteesi sellel patsiendile võiksime panna või mitte. Kindlasti on ka psühhiline haigus on siin juures, aga noh, ütleme, et kõrged ootused on niimoodi kokkuvõtlikult antud sinna sellesse lausesse. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Jaa, palun. Tervist, Markus Lui, arstitudeng. Ja esiteks sai tähistuse eest, väga huvitav oli see. Ma tõi kohe mõte, et kui me räägime õlaliigesest, ka puusaliigesest tegelikult, siis on sellised huvitavad nagu abiaparaadid seal. Räägitakse pulsadest ja laabrumitest konkreetselt. Ja tekis kohe selline huvitav mõte, et kuidas täpselt artroos sellises piirkonnas mõjutab neid väga olulisi abistruktuure, mis suurendavad liigese mobiilsust. Kas see kuidagi mõjutab ravi konkreetselt selles aspektis lähtuvalt, et nende struktuuride olemasolu kas siis vähem kaob või mis sellest saab? See esimene loeng oli nagu selles mõttes, oli nagu palju rääkiv sellest, et seal tekib põletik, seal tekib suur destruktsioon, häving, liiges pind hävib, hävivad ka tegelikult ümbritsevad koed, sidemed, tekib destruktsioon ikkagi päris tõsine ja no ütleme, et kui operatsioonil see liiges lahti võtta, siis noh, mitte, ja noh, nad tekivad, ja samas tekib seal ka siukene teine protsess, kus nagu luu, kasvised hakkavad vohama, tekib nõnda nimetatud siuke anaboolne protsess, mida siin eelnevalt öeldi, et seda ei ole, tegelikult see on päris võimas, tekivad siuksed osteofüüdid, deformatsioon, et need abistruktuurid hävinevad tegelikult selle artroosi haiguse käigus. Kas on veel küsimusi? Kui ei, siis veel kord suur tänu ja me läheme edasi järgmise ettekande juurde. Ja siirdume siis järjest distaalsemale. Doktor Kristo Kask räägib randme piirkonnast. Tere hommikut ka minu poolt. Et räägime randme piirkonna artroosidest. Ja loeng koosneb kahest poolest. Esimeses pooles püüaks anda ülevaate siis randme, ehk siis radiokarpaal ja keskkarpaal liigese posttraumaatilisest artroosist. Ja teine pool oleks siis esimese karpu metakarpaalliigese, ehk siis pöidla sellise, randme pöidla liigese artroosist. Kui eelnevalt ettekandelt oli näha, et õlaliigese või õlavöötme, selle õlaliigese liikuvuse taast, ütleme siis õlaliigeses osaleb kolm luud, siis siin on neid 5 korda rohkem. Sidemid on vähemalt 25 loetletud, kui mitte rohkem. Mis puudutab, ütleme, neid vätamisid välja esimese karpu metakarpaalliige, see on seal ainuüksi on üle 10 sideme. Ja lisaks osalevad siis randme sellel dünaamikas ja stabiilsuses ka dünaamilised stabilisaatorid, randme sirutajad ja painutajad, mida kokku on 5 lihast. Et see kõik siis on selline üks komplekt, mis jätkuvalt pakub huvi nii kirurgidele kui ka biomehaanika teadlastele ja lõplike ja selgid lahendusi kõikidel küsimustel ei ole, et hetkel on veel küsimusi rohkem kui vastuseid. Siin väike ülevaade välimistest sidemetest. Keskmisel pildil on näha ka sisemised ja nii edasi. Üks olulisemaid sidemise struktuure on siis kuulu ja lõdilu vaheline sidemekompleks, ehk skafolunaar side, lühendina kasutame SL-i. Kuna lodiluu on liiges, mis ulatub sealt, ulatub üle kahe randme luude rea, et ta võtab osa nii proksimaalse rea moodustamisest koos kuulu ja kolmkantluuga, kui ulatub ka distaalsesse ritta koos päitluu ja konksluuga. Ja siis see side, mis asub siis kuulu ja lodiluu vahel, see on selle randme stabiilsuse seisekohalt üks selliseid nurgakive. See laseb sellel siis liikuda. See koosneb dorsaalsest volaarsest osast, keskele jäävast membranoossest osast ja volaarses osas on ta toetatud volaarsete sidemetega väliselt ja dorsaalsel on tal ka ühendus olemas siis dorsaalse interkarpaalsidemega. Et kui me räägime sellest SL-sideme vigastusest, siis tegelikult võib-olla mõnikord on korrektsem kasutada randme ebastabiilsuse mõistet, mitte SL ebastabiilsuse mõistet.
Kui see SL-side saab kahjustatud, siis see randmebiomehaanika muutub. Siin on üks röntgen ülesvõte nii PA suunal kui külgsuunal. Külgsuunal on näha siis roheliste joontega märgitud siis kuuluutelg, ehk see vertikaalsuunas kulgev telg, ja lodiluutelg, mis on siis niimoodi pool horisontaalsuunas. Nende kahe telja vaheline nurk normis peaks olema 30-60 kraadi. Siin on ta ilmselgelt suurem. Kui see side katkeb, siis lodiluu läheb painutusse ja kuuluu läheb sirutusse ja selle tõttu see nurk suureneb ja siis tekivad deformatsiooni, nimetatakse siis dorsal intercalated segment, et siis ühesõnaga kuuluu läheb sirutusse ja lodiluu painutusse. Seda on ka PA pildil näha, kus on siis selle kuuluu ja lodiluu liigespilu laienenud. Lodiluu on painutuses ja tekib selline ringikujuline või ümaram nagu vari sellest lodiluust. Selle tagajärjel randmebiomehaanika muutub, koormused muutuvad ja tekivad siis ebaühtlane koormusjaotus ja sellest tingitud kõhrekahjustus ja sealt edasi kulgeb siis artroos. See artroos hakkab kulgema radiaalselt, ehk surve päitluu poolt suureneb siin SL-vahemikku, see SL-vahemik lükatakse laiaks, suureneb surve siis kodarluu, tikkilätki ja lodiluu vahelisel liigestuval pinnal, seal ütleme vasakpoolse slaidi röntgenil on näha, tekib kodarluu, tikkilätki, otsa teravdumine ja osteofüüdik kõhrekahjustus, seda nimetatakse esimeseks staadiumiks. Ehk siis lodiluu kuuluu kollapsi puhul, kui tekib selline sideme kahjustus. Kasutame inglisekeelset akronüümi SLAC. Teises staadiumis see kõhrekoormus kahjustus ulatub juba siis ka ütleme sinna radioskafoid, ehk siis kodarluu ja lodiluu vahelisse liigesesse ja on haaratud ka see. Ja kolmanda staadiumi puhul on haaratud ka päitluu ja lodiluu vaheline liiges, ehk ka keskarpaal liiges. Ja on olemas ka neljas staadium, kui kogu randmeliiges on haaratud, kuid selle neljanda staadiumi puhul tuleb olla ettevaatlik, ehk seal tihti peale on põhjuseks ka mõni süsteemne haigus või mõni muu süsteemne nagu probleem, mis põhjustab sellist kogu randmeliiges haaratust. Reeglina peaks nagu kodarluu ja kuuluu vaheline liigespind säilima. Sarnane mehanism rakendub ka lodiluu ebaliigese kollapsi puhul. Staadiumid on täpselt samad ja seda nimetatakse siis näkiks, ehk inglisekeelsest lühendis scaphoid non-union advanced collapse, ehk siis lodiluu ebaliigesest tingitud randme kollaps. Ja need on need lühendid, mida võite siis kohata. Konservatiivne ravi on lahased, valuvaigistid, mittepõletiku kasutatakse ka kortikosteroidsüste. Need ei muuda randmebiomehaanikat, kulgu ei muuda, selles suhtes haigus progresseerub edasi. Esimeneks võimalikuks, ütleme, kirurgilise ravimeetodiks on kodaru tikkeljätke eemaldamine. Sealt siis eemaldatakse ära kodaru tikkeljätke, ehk see teravdunud osteofüüt, sellega siis antakse ruumi juurde sellele randmeliigesele, aga samamoodi see ei muuda seda, ütleme siis, haiguse kulgu, et see kulg biomehaanika jääb samaks. Tihti kasutatakse seda kombinatsioonis teiste kirurgiliste meetoditega. Ja nüüd edasi lähebki siis erinevate kirurgiliste meetodit tutvustamine ja siis vaatame, kuidas selle on võimalik nagu teha. Järgmiseks, mida kasutatakse, on randmedenervatsioon. Ehk kui liigese liikuvus on suhteliselt säilinud, ehk randmeliikuvus on säilinud ja patsienti soovi randmeliikuvust kaotada, siis üheks võimaluseks on denervatsioon. Seda on võimalik, selle eeldatavat efekti on võimalik seletada ka patsientile siis, kui ütleme sinna tagumisse ehk posterior interossus närvipiirkonda ja eesmise luudevahelise närvi ehk anterior interossus närvipiirkonda teha lokaalanesteetikum, ja kui need annavad valuvaigistavalt hea efekti, siis võib oodata ka sellest denervatsioonist suhteliselt head efekti. Ja denervatsiooni nimetatakse siis täielikuks, ehk kui need mõlemad, ütleme, luudevaheliste närvide lõpparud ja lisaks ka siis radiaalisest, radiaalnärvist lähtuvate liigesarude
on läbi lõigatud ehk neurotoomia tehtud, on teooria, millega kõik üle, et kõik närvid, mis kulgevad üle liigespiirkonna, annavad harusid selle kulu alla siis jääva nagu liigesele. Ehk sealt tuleb teha siis dissektsioon või siis eemaldada need närvid pehme koega sellest liigesest ümbritsevast koest, ehk periartikulaarselt närvid ja pehme kude siis eemaldada. Selle tagajärjel peaksid siis väiksed närviarud katkema ja võiks tekkida siis valu vaigistav efekt. Tihti kasutatakse seda kombinatsioonis teiste järjemalt kirjeldatavate kirurgiliste meetoditega, kuna jällegi see ei muuda randme biomehaanikat, ei paranda ja haigus progresseerub edasi, et ta on valuvaigistav. Kuid ta on näidustatud vähem aktiivsetel, kõrgema kirurgilise riskiga ja patsientidel. Eeliseks on see, et suhteliselt kiire taastumine ei ole mingit immobilisatsiooni, ava paranemine paar nädalat ja see tõttu ta annab. Ja teiseks ta ei põletagi ühtegi silda järgnevate kirurgiliste protseduuride jaoks, kui meil oleks vaja ka neid teha ja kui kaebused jäävad püsima. Esimene valik on proksimaalsete randmete luude eemaldamine. Seda saab teostada juhul, kui on säilinud siis päitluu ja lodiluu vaheline liiges, ehk päitluu kõhrepind on jäänud intaktseks. Seal ei ole kahjustust. Siis proksimaalsed luud eemaldatakse, päitluu hakkab liigestuma kodarluuga, see liiges on mittekongruentne ja probleemiks on see, et selle kodarluu ja päitluu vahel võib välja kujuneda omakorda artroos. Erinevate uuringute alusel on patsientide rahulolu pärast seda operatsiooni 50-90%. Eeliseks võrreldes järgnevate nagu artrodeesidega, osaliste randmeartrodeesidega on see, et liikuvus säilib ligi 2/3, ütleme siis normaalse liikuvuskaare ulatuses. Puuduseks on see, et see haaramisjõud on pisut nõrgem kui norm. Eeliseks on jälle see, et kirurgiline risk ja riskifaktoride tüsistustoht on väiksem, kiirem taastumine, aga tõesti, et seal on omad nagu puudused, see sama see jõu vähenemine, mida ei soovi füüsilise töö tegijad või siis või ja need kirurgilised riskid on tõesti väiksemad. Neljanurga artrodees, ehk siis kus eemaldatakse lodiluu ja siis kuuluu, päitluu, kolmkantluu ja konksluu siis omavahel luustatakse, et tekitatakse selline ühtne liiges, nimetatakse neljanurga artrodeesiks, rahulolu on enam-vähem sama. Selle puuduseks on see, et liikuvus väheneb rohkem kui proksimaalsete eemaldamisel. Eeliseks on see, et haaramise jõud jääb tugevam, seega ütleme noorematele inimestele, kellel on ütleme võimalus luustumiseks parem, on see ja see, kes vajavad rohkem haaramisjõudu, pigistusjõudu, füüsilise töö tegijad, neile on see eelistatum variant. Puuduseks on veel kord see, et kõrgem riskifaktor suitsetajatele eriti ei saa soovitada, sest seal on see mitte luustumise oht ja taastumine on pikem, võib võtta kui ligi pool aastat, kuni see luustub ja on võimalik naasta siis igapäevaste tegevuste juurde. Kui need mõlemad eelmised peaksid ebaõnnestuma ja kaebused ja valud jäävad püsima, siis on võimalik teha randme täielik artrodees, ehk siis kõikide luude jäigastamine oma vahel. Et arvan, et esimene valik, aga siiski, kui seal see haaratus on piisavalt suur ja patsiendi ütleme, nõuded ka ütleme, sellele füüsilise tööle on suuremad, siis tegelikult on see täiesti nagu aksepteeritav meetod ka esimese valikuna. Oluline on selle puhul see, et oleks säilinud distaalse kodarluu ja küünarluu vaheline liiges, ehk pronatsioon, supinatsioon peaks küünarvarrest olema. Võtab aega, aga patsiendid kohanevad selle jäiga randmega ja tulevad suhteliselt hästi endaga toime. Vähem kasutatud meetoditest, mis on sellised vähem säästlikumad ja mille kohta selline kindel nagu eelistus puudub, et või üle, et nad oleksid paremad, on siis artroskoopia. Kindlasti on ta üks osa nagu kogu sellest ka otsuse tegemisel,
üks osa sellest osalise jäigastamise operatsioonist, tihti peale operatsioon algabki artroskoopiaga, et hinnata seda keskkarpaalruumi kõhreseisundit, kas milline operatsioon on võimalik. Kui keskkarpaal on haaratud, siis me tõesti, meil ei jää muud valikut järgi, kui me peame siis kas tegema neljanurga artrodeesi või täieliku artrodeesi. Et lõplik valik võib selguda ka artroskoopial, et milline on see liigespindade seis. Tehakse ka artrodees artroskoopilt assisteerituna, ehk ümbritsev pehmekoe, periartikulaarne pehmekude jääb terveks. Teoreetiliselt seal peaks olema eeliseid selles, et see liikuvus säilib paremini, verevarustus on ja säilib paremini ja sealt see nagu funksionaalne tulemus võiks selle võrra olla pisut parem. Aga ütleme kindlalt veendumus selle kohta ei ole. Siis on olemas veel sellised, all paremas nurgas on näha sellised randmaosalised proteesid, neid kasutatakse, aga pigem on see sellise eksperimentaalses seisus, et kindel seisukoht või ütleme uuringud, mis kinnitaksid nende ülemuslikus teiste metodites puuduvad. Me ei saa ühegi kirurgilise meetodi kohta öelda, et see on kindlasti parem või see on esimene valik ja et see on nagu see, mis on nagu alati tuleks nagu teha. Siin tuleb kindlasti jälgida seda, mis on patsiendi ootused, mis on kahjustuse ulatus, kas temal on olulisem see, et randmeliigese liikuvus on suurem või on tema jaoks oluline see, et haardejõud oleks tugevam, milline on see tõenäosus, et ta saab suurema liikuse, milline on see tõenäosus, et ta saab tugevama haarde, et see otsus, milline kirurgiline meetod võib piirduda ainult denervatsiooniga ja tulevikus siis arvesta sellega, et haigus progresseerub edasi ja kaebused võivad taas tekkida mõnede aastate pärast, et see otsus peab olema sündima nagu koostöös patsiendiga, siis arutades neid erinevaid variante ja võimalusi. Et ühtselt head lahendust, mis absoluutselt taastaks selle liigese liikuvuse ja funksiooni, ei ole, et midagi peab ohverdama, mingi asi on see hind, et sellest valust lahti saada, aga mis selle peaks nagu siis patsiendiga koos jõudma seisukohale. Nüüd kiirelt veel natuke siis karpo metakarpaal liigese artroosist, ehk siis esimesest CMC artroosist. Samamoodi sümptomid nagu igal teisel valukoormumisel, turse ellus, ebamugavus, pöidlaga haaramine, võtmekeeramine, purkide avamine on valus. Siin tuleb vaadata, et see valu ei ole tihti peale korrelatsioonis selle degeneratsiooniga, teatud juhtel seal ka röntgenoloogiliste leidude puhul, mis seal tehakse. Et röntgenoloogilise leiu ja kaebuste puhul ka ei ole korrelatsiooni, et on olemas uuring, kus on näidatud, et patsientidel, kellel on muutused esimesest CMC liigesest nendes pooltel või ligi kahel kolmandikul kaebus ei ole, kuigi muutused on olemas röntgenoloogilised. Et seda me ei saa nagu võtta, et põhiline on ikkagi valu ja ebamugavus, mida tuleb ravida, mitte röntgen. Riskifaktorid, nagu siin kõikidel, kaasuvad ka siis ütleme ja amet ja tegevused, mis suurendavad koormusel teatud liigutustel, haaramise pöidlaga jõulised haaramised, surumised, lisaks muudele riskifaktoritele. Siin on uuringud, anamnees, objektiin uurimine, näha kas või vaatlus ja röntgen. Tulles veel vahemärkusena välja üldse röntgenite ja uuringute juurde, siis ka randmeartroosi puhul, posttraumaatilise artroosi puhul tahaks rõhutada seda, et randmeartroosi diagnoosimisel, randmevigastuste diagnoosimisel on täiesti piisav objektiivne uuring ja röntgenpilt. Väga harva läheb magnetuuringut vaja, et see magnetuuringus esitatud küsimus peab olema väga kindel ja spetsiifiline, sest see magnetuuring annab meile väga palju vastuseid ja kirjeldab väga palju muutusi, mis ei pruugi kliiniselt üldse olla olulised. Et see tõttu selle magnetiga tasuks randme puhul olla tagasihoidlikum. Ja nüüd tagasi CMC1 juurde. Ja siis, nagu ma ütlesin, radioloogiline leid ei ole korrelatsioonis sümptomitega ja tuleks ikkagi vaadata sümptomeid ja neid. Samamoodi konservatiivne ravi nagu kõikidel artroosi puhul. Siin on lahas, ehk see, mis on erinev teistest, on lahas. Soovitatakse siis kahte tüüpi lahast. Öiseks ajaks juba jäigem lahas, mis viiks pöidla oppositsiooni adduktsiooni eemaldatud asendisse, et see liiges oleks võimalikult sellises konkurentses asendis ja saaks maha rahuneda või saaks nagu siis ei oleks sellist öist koormustal. Ja päevaseks ajaks selline pehmem lahas, mis võimaldaks siis jätaks MP liigese vabaks ja võimaldaks tal liikuvust ja kasutamist.
liigesisesed süstid, glükokortikosteroidid, korduvad süstimised, ütleme, kui seal ütleme, mitmeid kordi tuleb teha, see pigem mitte, sest see võib lõpuks nagu kahjustada seda ka subkondraalset luud. Hyaluroonhappe süstid ei ole näidatud, et seal oleks midagi rohkemat. Platelet-rich plasma kohta andmed puuduvad. Kirurgiline ravi on näidustatud, kui konservatiivne ravi ei ole, siis mida on proovitud, korralikult tehtud lahaseid süste ja kui see ei leevenda kaebusi seal 3-4 kuni poole aasta jooksul, 3-4 kuu kuni poole aasta jooksul. Kirurgilisi meetodid on mitmeid, alates pehmekoe korrektsioonist kuni proteesimisteni. Kui on võimalik ja liiges vähegi on säilinud, siis ütleme, esimene valik võiks olla liiges säilitavad operatsioonid. Liiges säilitavatest operatsioonidest on sideme rekonstruktsioon, liigese stabiliseerimine, see on kõlblik siis ütleme siis preartriitik või artroosi eelne seisund, kus ütleme kõhr on veel säilinud, kuid liigeses juba protsess käimas. Osteotoomed samamoodi, sirutusosteotoome muudab mehaanilist telge, tehakse ka artroskoopiliselt, on mitmeid valikuid, seal sünovektoomia, kapsli kootamine, osteofüütide eemaldamine, ja on ka siis liiges säilitamisena kasutatakse samamoodi ütlemise alternatiivile osteotoomatele või sidemete rekonstruktsioonile liigeste stabiliseerimist nööpling õmblusega. Et reegli on sellise patsiente satub vastuvõtule arva, sest kui patsient juba tuleb vastuvõtule kaebustega, siis on juba see kõhrekahjustus nii ulatuslik, et sellised liiges säilitavad kirurgia võimalused ei ole enam võimalikud. Sest kui on ulatus kõhrekahjustus ja muudame seda liigest jäigemaks, siis need probleemid süvenevad pigem kui leevenevad. Põhi valikmeetod on trapetslu eemaldamine. Et see on põhiline, on võimalik teostada vaid trapetslu eemaldamine, kapsli sulgemine ja sinna tekib siis, ütleme, sidekude, armkude, nimetatakse ka mesenhümaalseks artroplastikaks. On võrreldud, et kas sinna panna siis oma koest mingi kõõlusest võtta väike riba kõõlust ja sellest teha mingi asi vahele stabiliseerida seda liigest, et ei ole näidatud, et see kõõlusega interpositsioon annaks paremaid tulemusi kui lihtsalt korrektne trapetslu eemaldamine. Kui kaasneb ka esimese siis pöidla metakarpofalangiaal liigese deformatsioon, siis tuleks ka sellele tähelepanu pöörata, kas siis hüperekstensiooni korrigeerimine, kas siis volaarplaadi või selle liigese ütleme pehmekoja või lihast ümber tõstmisega, et trapetslu eemaldamine, tavaliselt päevakirurgiline protseduur üldanesteesias ja võetakse siis torsoradiaalselt lõige, trapetslu eemaldatakse, kas siin pildil on küll näidatud terviklikuna, aga saab ka tükkaaval võtta rahulikult ära. Ja siis erinevatest kõõlustest, erinevaid kõõluste interpositsioone on kirjeldatud mitmeid, aga nagu öeldud, üks ei ole teises parem ja ei ole ka lihtsalt näidatud, et nad oleks ka tavaliselt trapetslu eemaldamises parem. Üks võimalus on artrodees, väga kitsatel näidustustel, eriti kui on jõulised, nooremad inimesed, raske füüsilise töö tegijad. Probleemiks on see, et vähemalt kümnendikul juhtudest kujuneb välja või luustumist ei toimu. Ja vastunäidustus on see, kui on tegemist pantrapetsoidaalse, ehk ka lodiluu ja trapetsluu vaheline liiges on juba haaratud. Et see ei paranda seisu. Ja viimaseks protees. Suuremates statistilises uuringutes ei ole näidatud, et oleks märkimisväärset vahet, kuid kindlasti on olemas teatud rühm patsiente, kellele see protees annab parema tulemuse ja seal on kindel näidustuste rühm, et pigem sellised väiksema füüsilise aktiivsusega ja mitte kindlasti selliste raskete füüsiliste obidega nagu aiandus või mõni muu selline või patsiendid, kes ütleme seal naispatsiendid, kes käivad naiskodukaitses seal suppikeetmas metsas, neile sellist proteesi ei soovitaks, sest sellega võib probleemid hoopis süveneda kui laheneda. Et nad on tehniliselt keerukam, kallim, on nihestuste risk ja on võimalik, et aastate jooksul see protees irdub ja vajab korduvat operatsiooni. Et aga ka siin ei ole näidatud, et üks kirurgiline meetod oleks teises parem, ravi tuleb alustada konservatiivselt ja
kui konservatiivne ravi ei ole edukas, kaaluda kirurgilist meetodit ja täpselt kirurgiline meetod peab olema kooskõlas patsiendi ootuste, soovide ja võimalustega. Ja see otsus peaks sündima siis ühises diskussioonis ortopeedi ja patsiendi vahel. Aitäh! Kas kellelgi on küsimusi? Jah, palun. Patrick Pihelgas, arsti tudeng, tervist. Väga põnev ettekanne oli. Aga mind huvitaks, et ranne paistab kuidagi nii kaugel olevat kõigest muust, et kas te oskate öelda, kas randmeliigest artroosil on ka olemas sellised süsteemsed efektid, kas seda on uuritud? Ja kui me räägime esimesest karpo- ja metakarpaalliigese artroosist, siis see on oma esinemissagedusel kolmandal kohal peale puusa- ja põlveliigese artroosi. Posttraumaatiline artroos on ilmselgelt, on posttraumaatilised muutused, biomehaanilised muutused, seal me pigem räägime lokaalsest protsessist ja seal ongi tihti peale see patsient on ka nooremaealisem, kellel on olnud siis trauma, randmetrauma ja seal tekivad siis muutused kõhres ja kõhre koormamisel. Ma arvan, et esimene on karpu metakarpaal liiges, seal on pigem, noh, need on süsteemsed haiged, neil esineb ka teiste liigeste artroosi, teiste sõrme liigeste artroosi ja ka muud artroosid, et seal kindlasti. Kas on veel küsimusi? Siis tänan ja meie osa viimase, kuid kaugeltki mitte vähem tähtsa ettekande peab doktor Marju Raukas. Tänan. Nagu meil president siin eelnud ütles, siis me liigume järjest perifeersemale, aga mitte vähem tähtsate teemade juurde. Artroos labajala liigestes on üsna vähe räägitud teema. Mina katsun rääkida teile kangestunud suurvarbast, ehk halluks riigidusest, pöialiigeste artroosist ja jõuda hüppeliigeseni. Uuringuid teemal on vähe ja hiljuti ilmus üks Suurbritannia populatsioonipõhine uuring, kus uuriti 50 plus vanusegruppi, 5200 patsienti umbes oli kohordis ja leiti, et sümptomaatilist ja radioloogilist labajala artroosi on 17% sellest kohordist. Et tegelikult see on päris suur probleem, me lihtsalt oleme selle siiamaani suuresti mööda vaadanud. Alustuseks siis kangestunud suurvarvas. See on väike liiges, aga suure koormusega. Kõndimisel läheb pool kehakaalust igal sammul läbi suure varva põhiliigese, jooksmisel, hüppamisel veel oluliselt suurem koormus. Ja see on kõige sagedasem labajala artroos. Miinimum, mida uuringutes näidatakse selle sageduseks, on 2,5%. On ka uuringuid, mis räägivad 20%. Miks see tekib? Keegi ei tea. Ütleme idiopaatiline peene sõnaga. Sest on uuritud erinevaid labajala kuju erinevusi, ei ole midagi väga veenvalt leitud. Püütakse öelda, et kui metatarsaali pea on mingi teatud kujuga, siis on seda artroosi sagedamini võimalik, aga mitte väga kindel. Kindlasti on vähem artroosi nendel patsientil, kellel on halluks valgus. Et selles suhtes nii palju on, et kui üks varbahaigus juba on, siis teine vist ei teki. Ja on ka mõiste halluks limitus, mis ei ole otseselt artroosist tingitud suurvarba kangestumine, vaid see on siis pehmekoelsest kontraktuurist või liiga pikast esimesest pöialavaluust. Halluks riigidus siis selgelt on liikuvuse häire ja valu tingituna artrootilisest muutustest esimeses metatarsofalangial liigeses. Patsient tuleb teie juurde valutõttu. Esineb esialgu koormusvalu, tegevuse piiratus. Seda märgatakse olukordades, kus koormus on suurem, treppidel, joostes, noorematel patsientidega näiteks kätekõverdustehes toenklamangus, kus vaja on varba suuremat dorsaalfleksiooni. Sest see artroos algab reeglina dorsaalselt. Tekivad dorsaalsed eksostoosid, tekib dorsaalne kõhre kulumine. Valu selgelt sõltub jalanõudest.
kui on tugevad allaga jalga hästi toetav jalanõu, kus on varvastel palju ruumi, siis sümptomeid ei ole. Kui jalanõu on pehmemad allaga, tennis, sandaal, siis on valu ka suurem. Võib tulla patsient ka kaebusega lateraalsele labajala valule, sest kange ja valusa esimese metatarsofalangeal liigese tõttu ta püüab koormata labajala väliskülge rohkem, ei astu normaalselt üle mediaalse samba ja valu siis väljendub lateraalsel. Ja need eksostoosid, mis tekivad selle liigese dorsaalpinnale, võivad põhjustada ka tuimust või parasteesiaid nahanärvi ärritusest. Ja patsient kurdab ka seda, et ei ole ühtegi kinga, mida saaks hästi jalga panna. Esimene uuring pärast patsientiga vestlemist ja patsienti kliinilist uurimist on kindlasti röntgen ja see võiks olla ka viimane uuring. Tuleks teha labajala seeria ja tuleks teha see koormusega. Vaja on koormusega teha pildid külgsuunas, mis on siis siin esimene ülesvõtetest, torsoplantaarses suunas või AP suunas nagu lihtsustatult, mis on teine, ja siin kolmas uuring on kindlasti valesti markeeritud, et see põiki ülesvõte ei saa olla seistes, et see on, jalg on sellises asendis, et seda koormata põhimõtteliselt ei ole selles asendis võimalik. Kindlasti on vaja seda kõiki neid kolme uuringut, sest see AP uuring tihti peale eksostooside tõttu võib petta ära, näidata liigese kulumist suuremas ulatuses, kui ta tegelikult on, need osteofüüdid kaatavad liigespilu ja me võime teha valesid raviotsuseid selle tulemusena. Kaugel arenud haiguse korral lisaks nendele eksostoosidele, mida me praegu näeme külg ülesvõttel, on siis ka teisel pildil hästi jälgitav subkontraalne skleroos ja tsüstid. Ja kui me seda kõike nüüd teame, siis me oleme ravi juurde. Konservatiivse ravi tõenduspõhisus on üsna kesine. Uuringutes on näidatud, et sellise avara varbaruumiga jalanõudes on sümptomeid vähem. Tasub vältida kontsa, sest see surub varba dorsaalfleksiooni ja sellest siis valu süveneb. Ja võib proovida ka selliseid kumerapõhjaga jalanõusid. Ehk siis jalanõu tald või see, mis vastu maad puutub, on kumer. Mis selle mõte on see, et patsient ei pea ära tõukeks varvast niivõrd liigutama, jalanõu ise tekitab selle kumera talla kaudu selle ära tõuke. Ortooside mõte on vähendada varbadorsaalfleksiooni. On vaja jäika ortoosi, mis suure varba siis fikseeriks, põhimõtteliselt tallatugi. Teine kuni viies metatarsofalangeal võivad olla vabad, aga suur varvas peaks olema jäiga toega. Noorematel patsientel võib proovida ka füsioterapiat. See on siis võimlemisharjutused painutaja lihaste tugevdamiseks ja harjutused varba mobiliseerimiseks. On näidatud ühes uuringus teatud efekti jõule ja liikuvuse parandamisele kuni 40-aastastel või 43-aastastel oli see grupis täpsemalt. Süsteravi tõendus on väga madal või pigem on tõendus selle vastu. Kui on tugev valu, kortikosteroid ja hyaluronhappe süstidest on lühiajaline efekt, aga see efekt püsib 3 kuuks ainult 15% patsientidest. Et pigem ei tasu proovida. Ja siis on kirurgiline ravi. Esmalt siis suhteliselt vähe väljendunud kahjustuse või algav või mõõduka artroosi korral lihtsalt eksostooside eemaldamine või siis sellele lisatuna varba põhilüli osteotoomia, mis mõnevõrra muudab koormusjaotust ja suurendab siis varbadorsaalfleksiooni. Kindlasti peab patsient teadma, et liikuvus sellest oluliselt ei parane, et ka siis, kui operatsioonilaual me saame eksostooside eemaldamise järel varba dorsaalfleksiooni 80 või 90 graadini, siis kliiniliselt see jääb ikkagi sinna 20-30 graadi piiridesse. Valu vastu aitab lõikus hästi, selles plaanis soovitada võib. Järgmised ravimeetodid, väga selline seksikas nimi artroplastika, suure varva põhiliigeses veel hästi ei toimi. On proovitud erinevaid proteese, alustati sellised põlveproteesi tüüpi metallplastmass metallproteesidega, siis tulid silikonproteesid, siis prooviti keraamikat.
Nüüd on uuesti jõutud silikonproteeside ja metallist pindproteesimiseni. Paraku on nende lõikuste küll patsiendi rahulolu esmaselt üsna hea, aga nende proteeside püsivus pigem kehv, revisioonide määr kõrge, ortopeedias me ei saa endale lubada korduslõikusi viie või kümne aasta jooksul igal kolmandal patsiendil. Ja probleem on ka selles, et kui protees on juba korra pandud, siis luukadu selles nendes pisikeses luudes on suhteliselt suur ja hilisemaks artroteesiks on siis vaja kusagilt võtta asendusluud, millega siis see defekt täita. Ehk siis praeguseks on jätkuvalt kuldstandardiks artrotees, esimese metatarsofalangiaal liigese jäigastamine, mis annab hea valuvaigistava efekti, on üsna ennustatavate tulemustega. Patsiendi ootused peavad loomulikult olema realistlikud. Patsient peab teadma, et ta ei saa käia tõenäoliselt kõrge kontsaga või siis kui ta soovib kindlasti käia kõrge kontsaga, siis tuleb artrotees teha asendis, kus varvas on mõnevõrra püsti, aga sellisel juhul jälle madala jalanõuga käimine on raskendatud. Samamoodi võib olla raske panna jalga mingit kõrget kitsas saabast, näiteks ütleme mäesuusa saabast. Samas uuringutes on kolmveerand patsientidest tagasi läinud sörkima, mitte nüüd kiirjooksu, aga sörkima. Ja ka tennist on läinud mängima kuni 80% sellise lõikuse läbi teinud patsientidest. Ja eakatel see on väga hea ravimeetod. Hea ennustatav tulemus. Edasi läheks siis sellise täiesti tõenduspõhisuseta teema juurde, millest uuringuid on veel vähem kui suurevarva artroosist. Eelnevalt räägitud Rodi 2018. aasta uuring on esimene selline nende liigest artroosi hindav uuring üldse. Häda on ka selles, et ei ole head radioloogilist klassifikatsiooni pöialiigest artroosi diagnoosimiseks ja tihti peal röntgen ülesvõtetel on ka neid liigeseid raske hinnata sellepärast, et summatsiooni on omajagu palju. Tundub, et tegemist on liigsest koormamisest tingitud haigusega, mida esineb rohkem kõrgema vanusega naissoost patsientidel, rasvumine on riskitegur ja varasemalt madalam pikivõlv on samuti üks soodustavatest teguritest. Miks see Rodi uuring on tõenäoliselt õige, on ka see, et kui vaadata teisi uuringuid, et kui palju on labajala liigestel tehtud artroteese, siis lateraalselt sammast artroteesitakse haru harva, ehk siis põhilised lõikused siiski toimuvad mediaalsel, järelikult ka sümptomeid on sealpool rohkem. Kuna see on liigse koormamise haigus, siis konservatiivne ravi üritab seda koormust vähendada, ehk siis tallatoed, pikivõlvitoega on siin kindlasti omal kohal ja kirurgilises plaanis me saame pakkuda artroteese. Siis ka kaks näidet, siin on talonavikulaarne artroos ja siin siis tarsometatarsaalne koos korraliku pikivõlvivajumisega. Ja ma lõpetuseks räägiks natuke hüppeliigese artroosist. Ma üritan sellest teemast pigem üle libiseda, sest aeg pressib peale, aga sellest on peatselt ilmuvas arstide päevade Eesti arsti erinumbris pikem jutt siis. Hüppeliiges antud ettekande tähenduses, mina räägin talokrulaarliigesest, isenesest kuuluvad kompleksi ka subtalaar ja talonavikulaarliiges. Need viimased kaks annavad siis labajala inversiooni ja eversiooni, kui siis säärelu konsluliiges võimaldab labajala dorsaal- ja plantaarfleksiooni. See on ääretult kongruentne liiges, toimib blokkliigesena, ehk siis sisuliselt on ainult ühesuunaline liikumine seal võimalik. Ja mingil põhjusel, kas siis ühesuunaline liikumine või siis lisaks veel kondrotsüütide kuidagi teistsugused omadused selles liigeses, primaarse artroosi hüppeliigeses esineb haruharva. 70-80% hüppeliigese artroosist on traumajärgne. Siis 10% primaarne ja siis ülejäänu teised sekundaarse artroosi põhjused, millest siin eelnevad ettekandjad juba rääkinud on. Sisuliselt on kaks mehanismi. Kas pöördumatu kõhrekahjustus trauma hetkel ja või siis liigese kongruentsushäire või ebastabiilsus ja sellest tingitud koormuse tõus. Põhjustena mitmesugused murrud hüppeliigese piirkonnas, aga eelkõige
malleoolide murrud ja ka sidemevigastused. Laias laastus kulub hüppeliigese murrust artroosi tekkeni 10 aastat ja sidemevigastusest üle 25 aasta. Ja selles suhtes tuleks ka hästi ettevaatlikult vaadata neid hüppeliigese murdude häid tulemusi, ravi häid tulemusi kajastavaid artikleid, et kui jälgimisaeg on alla 10 aasta, siis tulemused ongi head, aga üle 10 aasta kipub minema kõigil kehvemini. Ja üllataval kombel sidemevigastusest tingitud artroosi on rohkem isegi ühe tõsise sidemevigastuse gruppides kui siis korduvate väikeste ebaoluliste väänamiste gruppis. See sama peksete murd paraku on üks levinumaid murde, mida me üldse näeme. Ja prognostiliselt halb on see, kui pindlu murd esineb hüppeliigesest või ütleme laias laastus siis lihtsustatud hüppeliigese liigespiilust oluliselt kõrgemal. Murtud on ka mediaalne pekse. Trauma hetkel on olnud hüppeliiges luksatsioonis. Patsient on ülekaalne või rasvunud. Trauma hetkel üle 30 aastane ja traumast möödub rohkem kui 20 aastat, siis on 2/3 tõenäosust. Kui neist esineb 3, siis on 2/3 tõenäosust, et hüppeliigese artroos kujuneb välja. Kui neist on 2 või vähem, siis see tõenäosus on 10%. Patsient pöördub taas valuga ja see valu on selline esialgu selline tuim näriv valu hüppeliigese piirkonnas alguses koormuse alguses ja lõpus, hiljem kogu koormuse vältel, häirub liikuvus, võib esineda krepitatsiooni ja fusioone, võib olla ka lihtsalt valu osteofüütide piirkonnas, mis hüppeliiges eespinnale tekivad. Ja neil, kellel artroos on tingitud sidemevigastusest, võib kolmandikul püsib jätkuvalt ebastabiilsus ka artroosi kujunemise ajal. Nüüd on koht, kus tasub teha minu sõnade, mitte tegude järgi, et vaatasime meie operatsiooni järjekorra patsient, et kellel on siis tehtud korralikult kõik ülesvõtted, mida soovitatakse. No esimese pilguga ei leidnud, aga põhimõtteliselt peaks olema tehtud ülesvõtte hüppeliigese sellise tapi hindamiseks, ehk siis sisse roteeritud säärega seistes, siis labajalast seistes külgpilt ja aapepilt ja kanna joondumuse vaade. Siin, mida me näeme, on üks nüüdseks 42-aastane naine, kellel 9 aasta eest opereeriti parema hüppeliigese murdu mitte anatoomilise osteosünteesiga. See pindlumurd jääb pildilt välja, see oli kõrge pindlumurd, pindlu ja säärelu omavahel siis stabiliseeriti ühe kruviga, mis on hiljem eemaldatud. Ja nüüd me näeme, et hüppeliiges jätkuvalt ei ole kongruentne ja lisaks on tekkinud suured eesmised osteofüüdid. Kuidas me ravime? Valuravi on jälle esimene punkt. Ma julgustaks teid kasutama paikseid või toopilisi valuvaigisteid, et põlveartroosi puhul on näidatud uuringutes, kuidas, kui võrrelda nüüd toopilist diklofenaki placebo tabletiga on üks grupp ja teine grupp siis on vastupidi toopiline placebo ja suukaudne diklofenak, siis üllataval kombel, minu jaoks üllatavalt, see toopilise valuvaigisti grupp sai isegi suurema valuvaigistava efekti kui suukaudse ensaidiga. Et eriti liigeste puhul, mis on suhteliselt nahaalused nagu labajala liigesed hüppeliiges. Patsienti peaks nõustama tegevuse muutmise osas, kindlasti ei sobi suur füüsiline koormus, kindlasti ei sobi tegevused ülesmäge näiteks, sest hüppeliigese artroos tihti peale algab hüppeliigese eest osast. Ortoosid ja lahased aitavad väga hästi, aga need on raskesti talutavad, et kui ortoos võtaks ära hüppeliigese liikuvuse, ehk siis on selline suur kobakas labajala ja sääre ümber, siis ta aitab valu vastu hästi, aga selle soostumus seda kanda on suhteliselt madal. Kui patsiendi sümptomid on tingitud ebastabiilsusest või see artroos on tingitud ebastabiilsusest, siis kindlasti vähemalt mingiks ajaks aitab füsioterapia hüppeliigese piirkonna lihaste tugevdamisega. Süsteravi, nagu ma juba eelnevalt ütlesin, selle osas tasub olla skeptiline, mingiks ajaks efekt on, aga pikaajalist efekti ei ole loota. Kirurgilises ravis meil on võimalus liiges kas säilitada
siis artroskoopial või artrotoomial teda puhastada või häirivad osteofüüdid eemaldada. Kui liiges on mingilgi määral säilinud, siis proovida edasise lõikuse edasi lükata korrigeerivate osteotoomiatega. Ja siis on üks selline huvitav võimalus, mida praegu Eestis ei kasutata, aga maailmas on taas tõusutrendiga on distraktsioon artroplastika, mis siis sisuliselt tähendab sellise ilisaar või raamitüüpi välisfiksaatori asetamist jalale, sellega hüppeliigese distraheerimist ja kondrotsüüdid on näidatud, et suudavad kõhre mingil määral selle koormuse vähendamise ja uuesti tsüklilise koormamise tingimustes parandada ja hüppeliigese liikus säilib, aga see sobiks siis ütleme noorematele patsientele hästi hea luukvaliteediga ja kes on valmis siis olema 3 kuud välisfiksaatoriga. Ja kirurgilise ravi sellised radikaalsed meetodid siis on artrotees või endoproteesimine, millest teine kord ei ole pääsu. Siin on üks patsient, kes tuli siis hüppeliigese luksatsioon murruga, mis on küll algselt täiesti viisakalt opereeritud, aga millest nüüd on saanud selline, 10 aastat hiljem on saanud selline korralik artroos ja siin pisikesed lõikused enam ei aita. Ja siis tulebki üks ortopeedia sellistest põlistest küsimustest hüppeliigese proteesimine või artrotees. Ideaalne proteesipatsient on sale, madalate ootustega, ilma suure sellise joondumushäireta, tugeva valuga ja säilinud hüppeliigese liikusega. Te saate isegi aru, et sellist patsienti tasub nagu tikkutulega otsida, et öeldakse, et 10-20% hüppeliigese artroosiga patsientist peaaegu, et kvalifitseerub ülejäänetel, on vähemalt üks suhteline vastunõidustus. Ja muidugi oleks veel hea, kui naaberliigesed on varem artroteesitud, et siis me ei tahaks rohkem artroteese teha, et siis, no ühesõnaga, sellised patsientid sisuliselt ei ole. Hüppeliigese proteesid, esimesed proteesid olid ääretult kehvade tulemustega ja selles suhtes ollakse jätkuvalt üsna ettevaatlikud. Proteesid paranevad, tulemused paranevad ja näidustused laienevad, aga praeguse seisuga me oleme umbes sellise koha peal. Ehk siis kuldstandard jätkuvalt on artrotees, eriti patsientidel, kes on nooremad, kelle liigeskasvus on ühepoolne ja kelle ootused, või kes tahavad teha füüsilist tööd, kelle ootused on elul on siiski suhteliselt suured. Lisaks on kindlasti näidustus liigese väljendunud ebastabiilsus, mida ei ole võimalik sidemete taastamisega korrigeerida ja suur deformatsioon. Ja siis siin on üks sobiv näide, see on üks 42-aastane endine tippkorvpallur, kelle hüppeliigese artroos on tingitud korduvatest sidemevigastustest ja tema siis on saanud artroteesi. Korvpalli enam ei mängi, aga igapäevaelu elab hästi. Mina tänan. Aitäh. Kas kellegil on küsimusi? Palun. Tere, mina olen Martin Reim, Tartu Ülikooli kliinikumist. Küsimus oleks paneelile, et mitu korda jooksis siin ravimeetoditest läbi see nii nimetatud artroskoopiline liigese puhastamine. Et mõned aastad tagasi juba USA ja Kanada suured ülevaate uuringud ütlesid, et selle efektiivsus valule ja biomehaanikale on võrdlemisi küsitav, et mis peaksid olema need tingimused, et seda siiski kaaluda. Ma olen siin pukis, et ma siis alustan. Ma arvan, et uuringud, mida sa saad citeerid, on eelkõige põlveartroosi ja põlve degeneratiivse meniski kahjustuse korral, kus tõesti on näidatud, et pool aastat pärast sekkumise algust, olgu selleks sekkumiseks artroskoopiline puhastamine või taastusravi fisioteraapiana, vahet ei ole. Need puhastuslõikused, millest meie siin räägime, on tõesti ka samamoodi piiratud näidustustega. Hüppeliigese korral näiteks osteofüütide eemaldamisest me saame sellise nagu survest tingitud valust lahti ja kui on mingid vabakehad, siis sellistest terava valusööstudest, aga me ei oota sellest mingit panatsead, et liiges paraneks. Ja tõesti, põlve, degeneratiivse põlveartroskopeerimine ei ole väga mõistlik tegevus. Aitäh!
Ja palun. Tervist, Anu Adermann nimi, arsti haridusega enam arstina ei tööta. Ja toodame Eestis meie enda loodusliku põletiku vastast eliksiiri kasekäsnast. Ja kus juures sellel on hästi palju uuringud just Jaapanis tehtud. Eestis ei ole, meil väikse firmana ei ole praegu veel raha, aga meil on samal ajal kliendid või tellijad. Ma olen alati küsinud, et mille pärast tellitakse just nimelt eelpool mainitud diagnoosid ja saavad üks 4-5-kuulise tarvitamise järel kergendust, et kas on teil mingid kogemusi ja kas on näiteks huvi tulevikus, miks mitte oma Eesti looduses saadava põletiku vastalise ainega ravida? Aitäh. Ma siis alustan vastamist ja ülejäänud saavad täiendada mind, et kõikide selliste loodustoodete suhtes ongi alati kaks valikut. Patsiendid neid palju armastavad, aga meditsiinilises mõttes hetkel teadusuuringud puuduvad, ehk nii nagu moodsas keeles öeldakse evidence-based, siis tegelikult me kasutame väga palju selliseid asju, mida me arvame, et nad aitavad, aga tegelikult sellel tõestust ei ole, nii et ma ei tea, et meie kliinikus seda kasutatakse ja ma isiklikult kindlasti enne, kui ei ole mingisuguseid uuringuid, mina selliseid katseid ei tee, aga see ei välista, et need kunagi võiksid tulla, aga ma ei tea, kuidas. Tundub, et kõik raputavad pead, et kellegil kogemust pole ja noh, et loomulikult väga paljud ravimid ka on ju tegelikult alguse saanud loodustoodetest, et see kõik kunagi võib olla, aga praegusel hetkel ma ei oska seda kommenteerida. Ja palun. Uuritakse väga palju Vahemere dieeti, kui rääkida toitumisest ja artroosist ja ei ole rohkem evidentsi, kui et selle aasta andmetel kongressilt, taastusravi Euroopa kongressilt, et võib-olla põlveartroosi korral see on toimiv, aga ravijuhendites ainult üks on maininud seda, et kui midagi valida toidust, siis Vahemere dieet. Aga konkreetsetest ainetest ja teistest ei ole. Miks põletiku vastane kehakaalu langetav selle rasvumise metaboolse probleemiga, et üsna loogiline tundub? Tere, minul oleks küsimus. Olen töötervishoiuarst kliinikumist. On see? Nii. Töötervishoiuarst kliinikumist Tiia Piho ja küsimus paljudele tarkadele ortopeedidele saalis. Proteesimise, artroproteesim, endoproteesimise järgselt, kuidas on nende proteeside loodetav mehaaniline vastupidavus? Pean silmas töösobivuse aspekti niisugustel ekstreemsetel tööaladel nagu päästjad, tuletõrjujad ja nii edasi, ka tipsport. Aitäh. See on hea küsimus ja tegelikult ei ole niisuguseid päris kindlaid ühtseid seisukohti. Võin tuua oma isikliku näite ümber Viljandijärve jooksult, et käisin seekord mitte jooksmas, aga kepikõndimas ja olin seal esimeste seas. Ja minu ees läks meesterahvas, kes liikus küllalt kiiresti, ma ei saanud teda kätte alles siis, kui Viljandijärve ümber järve jooks ära lõpeb, hakkab seal asfalt, siis ma sain ta kätte ja hakkasin süüdistavalt küsima, et kas sa jooksid vahepeal, et ei, et ta ei jooksnud, et liikus kiiresti selgus, et mehel oli puusaliiges endoprotees ja vudis väga kiiresti eest ära ja hoidis, kui noh, ütleme, tekis põrutus, et siis ta nagu protekteeris seda liigest ja ei, noh, ta kunstliigest. Ja on ka konverentsidel, kes lubab joosta ja mina isiklikult olen selline konservatiiv, et ma siiski niisuguseid põrutavaid, noh, ütleme, põrutusi ja hüppeid ja niisuguseid asju puusaliigese puhul ei luba. Nüüd õlaliiges ei ole raskustkandev liiges ja siin juures, noh, ütleme, tassimised, tõstmised,
kuni õlavöötmeni on ilma piiranguteta, mis läheb üle õlavöötme jällegi. Noh, nii et iga proteesi puhul on omad nüansid ja ei ole päris ühtseid seisukohti, nii et niisuguseid häid retsepte töötervisevarstile jagada tegelikult mul ei olekski, aga noh, niisugused elust enesest momentid on võib-olla huvitav teada. Et ma võib-olla kommenteeriks nii palju juurde, et enamike lõikuste puhul siiski on kõige olulisem inimese elukvaliteeti parandav efekt ja tippsport ei ole nüüd see, mis on nagu hädavajalik meil elus, et kindlasti mõõdukas elustiil aitab ka suuremaid traumasid vältida, et me nagu see ortopeedilised lõikused ikkagi valdavalt ei ole mitte tippspordi efekti parandamiseks. Et kui Ameerika tehti hiljuti, või noh, see oli vist paar aastat tagasi, tehti Ameerika ortopeedide seas küsitlus, et milliseid spordialasid lubatakse pärast suure liiges endoproteesimisest on oma patsientidel ja ikkagi valdav seisukoht tegelikult jäi, et see, mida patsient on teinud enne operatsiooni, sellega ta võib jätkata, aga kui patsient ei ole varem proovinud mäe suusatamist, siis võib-olla nüüd nagu värskelt puusaproteesi saanuna ei oleks ka nagu see aeg, et proovida. Et aga kindlasti ka on niimoodi, et nende tänapäevaste lõikuste valik muutub järjest laiemaks, et ilmselt oli meil aeg, kus ainus variant oli amputatsioon, et teha või mitte, siis nüüd see, mida laiemaks lähevad see võimalike lõikuste nimetused ja võimalused, seda tegelikult teiselt poolt läheb kitsamaks see selektsioon, et siin kindlasti väga oluline on just nimelt leida õigele patsiendile see õige meetod, et ka kõik need moodsad lõikused kindlasti kõigile ei sobi. Et, ja ma arvan, et hea efekti annabki see, kui me suudame leida õige patsiendi, kellele just see õige meetod sobib. Kas on veel küsimusi? Kui ei, siis ma kõigepealt esmalt tänaksin meie sessioonilektorid, kes ilusal pühapäevasel päeval sõitsid laupäevasel päeval, et siia ja soovida teile ilusat pühapäeva ja teid loomulikult, et samamoodi ei läinud mitte täna hommikul pärast eilset pidu päevitama, vaid olete ikkagi jätkuvalt saalis ja veel, et artroosi jutuga ei ole me mitte lõpetanud, vaid et pärast lõikust inimene sageli ei ole mitte kohe järgmisel päeval küps tööleminek, ja taastusarstid aitavad väga suures osas sellele kaasa, nii et selle hea efekti saavutamisel taastusarstide osa on väga suur ja pärast väikest kohvipausi siis me sellega ka jätkame. Aitäh!